to bad. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. You may now select your heroes. Five seconds remaining. Five seconds remaining. 30 seconds to battle. Nightcrawler. Okay. Good. The battle begins. Сларка. To všecko vyžerou. Nice.
the dog enough. Yeah. Это бы гост. Végre get on it.
fool. Mr. Beck. Let me out of here. Right. Se podívej, jak mají ten skopinujte. Zrujnovaná hra, čo máš. Mess in no time. Yeah. What are you on about? Grief of madness. Nice one, Monkey King Bar. Jo, vy máte ty orby, proto. Going strong.
this way. That's right. Gotcha. On your bit. You wanted out of here, didn't you? Yeah. It's not time yet. Já jsem měl 4 killy, oni měli 22. Ještě jsem to vrátil zpátky. To jsem měl hodně velké štěstí, ale... dolů. Jako to bych nečekal, že bych to vyhrál.